Karbi Anglong alongri aphan Kelerseng Anglong pu kehokpon ke inglong arlok pen danglok langroi langjeng lapen thengpi thengphrang kedo ajoksi amen chelongponlo. Laso ajok Karbi Anglong arlo kejui kelangji aphan helo vingving adim along pen setame Kelerseng Anglong nangkelangji aphan nanghumri rinti bomlo. Bonta lang-ik tha bangso visual. Bangso visual along ketheklong ateng pulote Kelerseng Anglong ma mate Kelerseng Anglong keparulo. Munthi-ik tha KTV kelang arat atum. Ahok bangso visual ake Manja Central Range kaparlo Longnit along kedo Siloni aroi akung along anglong anglong parusi harlong kiphur hangjo hanghai anpinlo. Bonta KAAC kachari atum kethekdun longle chekrongdet lapen Manja Central Range atum setame KAAC atum ason thakthak kethekdun longle chekrongdet anpinlo. Ahok Siloni aroi akung along harlong kiphur amen pen anglong anglong keparu bulldozer lapen Poclain pahangjo aphi ta Manja Central Range atum ano kangthongdun-et lapen amek kachechardun kavedet abangke KAAC arlo forest asaikam kebi abangke inglong arlok keraikomji kalisi inglong arlok keparu aphansi kebichot asonsi nangmandetlo. Forest asaikam pen kipu ateng pulote bangso arlong kiphur pen inglong arlok keparu aphan bangphli atum permit do, bonta apor kilit tang mate invalid saidelo pusi pachinipon. Jongsi permit anta invalid mate apor kilit tang saidelo pulote koson pensi kepaphur longbom. Lapen anparta langroi pen kilometer 1 akahelo pen danglok adung arai along kachoboche bom ahem arit kedo lapen sai kachotiki alongle along abangke harlong kiphurji aron amatsi ave. Lapen kethenei alam abangke bangso adim along non amat harlong kiphur atum abangphu lake Angthik Tisso, Son Killing, John Milik, Raju Gupta, Bida Teron, Boron Bey, Ashok Gupta, Basanti Singh lapen APHLC klembangphu Deori Terang kadokave bang sirkep atumsi harlong phur chonghubomlo. Lapen Manja Range asaikhi atum ta lapusi langdun prongbomlo. Harlong kiphur bang sirkep angbong pen permit kedo lake bangphli ansi dochot. Lake kedamtang There achiklo angbong permit jut-etlo. Permit jutdet pen chiklo jon phli pho abangke permit avepin pensi harlong phurbomlo. Laso angbong kemang humeme alam abangke permit kedo bangphli pen anpar akaprek bangpho atum abangke konat aron pensi anglong anglong keparudun pen harlong kiphurdun longloklo. Mate forest asaikam atum pen achiklo kachithik kedokok ajoktong thangnat kipudun ave, bonta forest asaikam kelangdun phrongma. Lapen anparta harlong kiphur atum mining order sitame kave saide. KAAC CEM Tuliram Ronghang kelang chari asaikam amatsi aron re pen loksi keklempon pulote kaprek EM atum kelangpon asaikam aphan koson pensi kipu haipo. Lasi lahai akrong along abang jasemet forest asaikam atum kelangpon jongsi lapuson kepangkre dokok pulote Karbi Anglong arlo Kilirseng Anglong amen kepraidetji aphan abangke derdelo. News Report, KTV News.